The deaths are already higher than what we ever experienced before. The admissions are already higher than what we experienced before. The new cases on a 7-day average are also already higher than what we experienced before. UMkhize ukutsho oku ngexa bengaphezu kwe-20,000 abantu bosulelwe sesifo kwezi yure zingama-24 zidlulileyo. Ngaxeshanye kwabhubha abayi-844. Uthi urhulumente umaxhaphetshu ngeenzame zofumana le vaccine, kangangokuba uthembisa ukuba ingafumaneka nakule nyanga izayo. The fiscus is going to carry the major burden of having to procure the vaccines. In the process, we've also agreed that we will look at and activate other means of raising additional funds, and that is the second way would be to approach the medical schemes and ask them to make a contribution, which will also be on the basis of social solidarity, wherein they could also cross-subsidize some of the members of the public. And the third one is to get donors, business to also make their own contributions. Ngexa inani labantu abosulelekayo lusiya ngokonyuka, amaqela aphikisayo akhwelezehlela kurhulumente ngelithi uhlulekile ukhusela uluntu ukuba lungaxhatshazwa sesifo. Lo kaMkhize akazikhabanga ncam ezi zityholo. There were a few delays in the payment of that vaccine. They were not major issues that would have warranted the degree of anxiety that could have been generated when the payment process was a bit slow. Amaphondo eMpuma neleNtshona Kapa, iGauteng neKwaZulu-Natal kuthiwa ngawona axhatshazwa nangakumbi ngulo bhubhane. NdinguManelisi Dubase wendaba ze-SABC ePalamente eKapa.